wansugwi tini norok o jora rimani bagwi. Haino hai bwskango bo chwng teibo omo hai kheno chwng joto thansa khlai Tiprasa rok thansa khlai chwng choba ongkhlainai. Aboni bisingtwi chwng salsa kwplai wnglainai. Bwskango teibo choba kotor kotor khaina tongkho. Abo bubagrano chwng phan rilai, chwng joto phan khlai, chwng chini Tiprasa rok salsa joto pal khe chwng kwplai wnglainai. Hingkhe tini jora twi hingkhe tini o Sabroom amchaio chwng tini kwbangma jaga Monu Bongkul yang side rikoro guri kha. Kwbangma jaga o tini o Sabroom amchai, Sabroom amchaio guri laikha. Hingkhe chwng joto lukurokno thang thang kok sakha, CAA no chwng tangwi nangya, hingkhe NRC chwng demand khai nango, omo ni kokrokno chwng twi laikha. Tei bubagrani je muchungmani bwskango je fight khaina tongmani, chwng o kokrokno bo chwng chini lukurokno kwcharkha logi rinani bagwi. Hingkhe omo hai khe chini yango chini leaders rok tongo, o amchaini khoroknwi chini Debojit bai chini takhuk Dhananjoy, borok tini belai kheno sak tharkha tei borok hai kheno tei kwbangma lukurok bo hai kheno sak tharkha tei borok lead khaimani bisingtwi tini o program kwbangma lukurokno borok twi tuli tini success wngkha. Khwna next bo chwng khwna tei kaisa program khwna nai tongo, chini takhuk Debojit bo abono kwchar. Sir ni mung? Ani mung khe Suhel Debbarma, ang khoroksa Tiprasa, tei o Tipra Motha o ang khoroksa kormi eba samung khlainai, tei chini takhuk song oroni leader borok bo omo hai kheno sak samung khlai tongo. Tei khwna kok kwcharna muchung mankhe khwna haino hai tei kaisa khwna Korbuk Higher Secondary School o khwna 11ta bo je o amchaini joto lukurok phaimanai rok khwna jotono join khlai di, haino hai chwng khwna Korbuk amchai o bo chwng omo hai kheno guri lainai, chwng CAA no protest khaiwi NRC ni demand khai chwng khwna bubagrani je muchungmani chwng khwna kami amchai lukurok thang sainai. Hingkhe je phaimaya rok bo norok bo nogo tongtwi tei suriwi tongdi, jahate chini o tongnai joto siklarokni sak kahamni bisingtwi chwng choba o ongkhor manwi thung. Tei chini takhukno bini je kokno bo tabukno sakha. Khwna ano bo district ebong bo sub division o lead khainai? Khwna Korbuk amchai gurinai, je Korbukni bisingo je tongmani area o Silasori Korbuk o. Mela mela hambai tini chini takhukrokno, tini mela kosto wngkha borok, tini dusri majaibo, haduri majaibo borok tini loge tongo. Chwng choba kotor khlailainai teibo, chwng tini chini takhukrokno mela mela hambai rwo Maharajani mungwi. Tini chwng borok kwrwi hwnkhe chwng tini omo hai rally no chwng success khlai maya. Chwng tini o borok tongwi se chini o Maharajani rally no chwng success khlai mao. O rally wngkha CAA ni birudde, karon CAA wngkhai chwng tamo wng, mani chwng kwmai thangnai, omono chwng sinani bagwi, ebong chini jara gram oncholo jara tongnai borok jara siya, borokno sirwnani bagwi chwng tini guri laikha. Ang sanai boro boro guriha, puila chwng Sakbarini simi start khaikha, Sakbarini simi start khaiwi Hawaibari, Montripara, Kali Bazar, Bonapha, Phulsori, Buddhi Mongol Para tei habwi Kaladepa, tei Pungkire Para, Chaltasuri, Munughat, tei habwi Horina tei thangwi Sonai Bazar tei habwi Bungkul tei chwng Kolasora pai rwkha. Aswkno jotono hambai tei chobani chibai. Tei chini takhuk Dhananjoy bo chini takhukno lukurokno hambai rinani bagwi kisa kok kwcharthung. O program bo video ni bisingtwi tini bo belai no saktharkha, tei chini takhuk jotono saktharmani bisingtwi no tini bo teibo saktharkukha, tini puila ni simi paithak jora tini naikolmani bagwi chini takhuk Dhananjoy belai kheno hambai, tei bobo chini lukurokno haino hambai rinang thung. O, iro chini je leader rok phano wngthung, je lukurok phano wngthung, iro je tini nok phaijak halai, tini o program kuno dino success wngyamung, tei naithokyamung, je nok phai iro onek program no naithoka, je bwskango chwng aro chini Tiprasa thangsa wngnani nango, tei CAA no chwng kwrak khlai kasuni nangnai, tei chwng NRC bo demand ma khlainai, je chini hao chwng salsa lai salsa chwng chati hai chwng sasa khe bacha manai. Tei chwng sasa khe bachani bagwi chwng thangsa no wngni nangnai. Chwng jodi thangsa wngya wngkha hwnkhe chwng komorwi no thangnai. Tei komorya wngnani bagwi chwng thangsa no ma chaitok lainai. Je thangsa chaitok lainai, abo chini bubagra no, chini Tipra Motha twi no thangsa wngnai hinwi ang kha khlaio. Tei aswkno sawi ani kokno ang mwthak sinai. To, palai kaisa photo nalai gana khani. Palai. Samni ko, nang Tipra group.